Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, jumpa lagi bersama saya di channel Firsah 80. Baik teman-teman, kali ini saya akan memberikan sebuah tutorial tentang cara mendownload daripada sound effect untuk sebuah konten YouTube kita ya teman-teman. Ya, tutorial kali ini saya akan berikan bahwa bagaimana cara mendownload daripada sound effect itu agar kita tidak perlu melakukan pemotongan bagian daripada soundnya atau videonya teman-teman, video efek itu sendiri ya teman-teman. Lalu kemudian kita tidak perlu lagi mengkonversi hasil download dari video ke audio ya teman-teman, begitu. Oke, sebagaimana di dalam sebuah cuplikan contoh video berikut ini adalah merupakan bagian-bagian daripada bentuk video daripada sound effect ya teman-teman, seperti itu. Shotgun. Okay. Ya, oke teman-teman, kalau tadi itu adalah bagian daripada video-videonya, kilasan daripada video itu sendiri, maka kali ini bisa teman-teman lihat bahwa ini adalah bagian daripada sound effect yang sudah terpisahkan teman-teman, tanpa harus kita potong lagi teman-teman. Ya, bisa teman-teman dengarkan salah satu ini sebagai contoh. Ya, oke teman-teman, ini adalah bagian daripada sound efeknya yang teman-teman untuk bisa kita gunakan dalam hal melengkapi daripada konten YouTube kita ya teman-teman. Ini adalah suara-suara, potongan suara sound effect yang bisa kita selipkan dalam sebuah konten kita teman-teman. Nah, nanti caranya seperti apa? Silakan ikuti terus video ini ya teman-teman. Oke, langsung saja pada tutorialnya teman-teman. Kali ini saya akan memberikan tutorial tentang cara mendownload daripada sound effect itu dalam bentuk file zip ya teman-teman. Dalam bentuk file zip, dalam satu file nanti kita ekstrak. Cara mengekstraknya itu seperti apa teman-teman, sehingga menjadi bagian daripada sound effect itu sendiri. Silakan teman-teman tinggal download saja file yang tersedia di deskripsinya teman-teman, seperti itu. Nah, di sini sudah saya letakkan di salah satu konten YouTube saya seperti ini ya teman-teman. Ini sudah tersedia file deskripsinya, bisa teman-teman file zipnya teman-teman, maksud saya file zip yang dibuat oleh By Saiteja ya. Seperti itu ya teman-teman, By Saiteja, bisa teman-teman lihat. Nah, caranya seperti apa teman-teman? Caranya kita tinggal klik tanda panah ini ya teman-teman, seperti itu. Setelah kita klik, biarkan proses downloadnya berjalan. Bisa teman-teman lihat detailnya di bawah ini sementara menunggu. Nah, setelah seperti ini sudah bisa dibuka, tinggal tekan buka ya teman-teman, seperti ini. Nah, setelah ini teman-teman, ini kan belum kita ekstrak ya, jadi otomatis ini masih mentahnya, belum bisa kita putar teman-teman. Jadi kita kembali dulu, kita ke file manager ya teman-teman, seperti itu. Nah, tinggal kita cari sound effect yang sudah kita download tadi teman-teman, seperti itu. Ini unduhan di sini sudah ada, sudah masuk setelah kita download. Ini masih mentahnya yang belum kita ekstrak, seperti itu ya teman-teman. Kita tinggal ekstrak, tekan seperti ini, lalu klik tanda centang yang ada ini ya teman-teman, seperti itu. Kita tekan centang. Ya, oke, proses ekstrak sudah berhasil, seperti itu ya teman-teman. Lalu kita kembali, kita netralkan, terus kita masuk ulang ke file manager teman. Bisa teman-teman lihat penyimpanan ponsel di sini. Kita tekan seperti ini, lalu kita cari funny ya, efek sound effect yang ini ya teman-teman. Tinggal teman-teman tekan, jadi deh, ini sudah tersimpan semua teman-teman. Bagian daripada potongan-potongannya sudah tersimpan semua. Jadi seperti itu ya teman-teman. Tinggal teman-teman bisa langsung gunakan di konten YouTube-nya teman-teman sendiri sebagai pelengkap daripada konten kita teman-teman. Jadi seperti itu caranya ya teman-teman, sangat mudah untuk mendownload daripada sound effect dalam satu file, namun tidak terpisah, tapi bagian-bagiannya sudah terpotong ya teman-teman, seperti itu.
tinggal teman-teman download, karena filenya akan saya letakkan di kolom deskripsi daripada video ini ya teman-teman. Demikian tutorial kali ini, semoga bermanfaat. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam YouTubers, dan jangan lupa di subscribe ya teman-teman.